Ya, Pepe. Buenos días. Mesa de contratación para a prestación de servicios de execución de actividades de conservación e mantemento na vialidade na rede viaria provincial. Zona 5, expediente 2022,02, número 8. Apertura pública de ofertas. Empresas presentadas, 3. Admitidas, 3. Empezamos cola primeira. Confica Soluciones Integrales S.A. Sobre correcto. Marga, como prefieres, con IVA ou sin IVA? Con IVA. Con IVA. Precio con IVA 790.822,01. Comprométese a utilizar vehículos respetuosos con medio ambiente, furgoneta, sí. Etiqueta cero emisións. Furgón, etiqueta cero emisións, sí. Comprométese a realizar a realización de inventario de deslinde en enlaces, interseccións e obras de paso onde conflúan estradas de rede viaria provincial con estradas autonómicas, estatais ou doutras entidades locais, si se compromete. E execución de regas asfálticas con gravilla, comprométese a executar 1670 metros cadrados. A efectos de desempate, 1253,26. Vamos ao seguinte. Excavaciones Goni SL. Sobre correcto. Precio con IVA 795.128,97. Furgoneta, etiqueta ecos, non. Etiqueta cero emisións, sí. Furgón, etiqueta cero emisións, non. Etiqueta eco, non. Comprométese a realizar a realización de inventario de deslinde en enlaces, interseccións e obras de paso onde conflúan estradas de rede na rede vial provincial con estradas autonómicas, estatais ou doutras entidades locais, si se compromete. Execución de regas asfálticas con gravilla, 0 metros cuadrados. Efectos de desempate, 23-1. Estraco S.A. Sobre correcto. Un momentito. ¿En el otro cuánto se comprometía a ejecutar de superficie? Cero. Cero. No, Vale. en este último, en el anterior 1670. Sí, en el otro lo tenía, me faltaba este En este último. cero, en este cero. Vale. En Goni. Vale, a siguiente, Estraco S.A. Precio con IVA 825.028,82. Furgoneta, etiqueta eco, non. Etiqueta cero emisións, sí. Furgón, etiqueta eco, non. Etiqueta cero emisións, sí. Comprométese a realización de inventario de deslinde, si se compromete. Execución de regas asfálticas con gravilla, 9.000 metros cadrados. Efectos de desempate, 175,5. Solo subo un poquito para arriba para ver Sí. cuál era. Si se compromete o no se compromete sí o no. Sí, sí se compromete. Vale, pues finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar.